Jæja, það nýju marka tapinn í Keflavík í fyrsta leik undan úrslitana. Þetta nú væntanlega engin óskapinu fyrir ykkur framar. Nei, þetta alveg gríðaleg vonbrigði. Við hérna ætluðum að koma hérna og stela fyrsta leiknum í þessari seríu, en hérna við heldur betur gerðum það ekki. Fórum akkurat í innáttina að spiluðum skelfilega. Annars var nú munurinn ekki nema eitt mark í fyrirháleik og í leið voru svona jöfn í fyrirháleik. En hvað skeði í seinni hálfleik? Já, við bara mættum einhvern veginn ekki til leiks og við vorum ekki að taka fráköstin og við vorum að senda illa og svona það gekk ekki, þetta var engin markaðsla og menn svona missa trúna þá og hérna já, bara missa trúna og svona, þetta verður allt erfitt og þá áttu að hætta á að tapa svona miður. Hvað finnst þið svona einna helsta liðið þurfa að bæta fyrir leikinn sem núna á þriðjudag? Það alltaf stutt í næsta leik og lítill tími til þess að undirbúa síðan. Hvað svona þurfa helst að bæta? Við þurfum bara að bæta bralla þætti í leik okkar. Þannig að einfaldi þættir eins og bara berjast og hlaupa til baka og hérna senda mann á milli á þess að menn hérna eða bara senda stuttar sendingar þannig að menn grípi og bara alla þessu svona basic þætti sem að handbolti snýst og hérna við þurfum bara að laga það og hugafærið okkar þá verður þetta öðruvísi. Það er vantanlega bjartsýnn á að þínir menn bregðist almennilega við þessu og sýni góðan leik í saminu á þriðjudag. Já, ég ætla rétt að vona það. Ég meina, við eigum ekkert að vera sattir þó að við höfum endað í þriðja sæti. Ég meina, þetta eru leikirnir sem þú ert að púla fyrir allan veturinn. Og hérna, við hljótum að vilja bregðast við þessum úrslitum einhvern veginn öðruvísi á þriðjudaginn. Takk.